นี้กลับมามองที่โรงแรมนะครับถ้าโรงแรมไหนจะทำเรื่องนี้เนี่ยนะฮะในเรื่องของ cashless แล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะลดลงไม่ว่าจะต้องการมาตรวจนับด้วยเงินสดนะครับหรือพนักงานเองก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้นะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องความโปร่งใสนะครับในเรื่องของการทำงานให้มีความโปร่งใสชัดเจนซึ่งพนักงานก็จะไม่ได้มีการจับเรื่องของเงินสดนะครับอีกหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่อง CRM นะครับเพราะว่าเราเห็นว่าคอสที่เกิดขึ้นในการที่เราจะได้ลูกค้าใหม่นะครับกว่าที่จะได้ลูกค้าใหม่เนี่ยเราต้องเป็นเงินหรือใช้จ่ายเงินในเรื่องเหล่านี้เรื่องมาร์เก็ตติ้งขนาดไหนในเมื่อเรามีลูกค้าที่ใช้บริการเราอยู่แล้วเราจะรักษาลูกค้าเหล่านี้ไว้อย่างไรนะฮะผมมีความเห็นว่าคอสของการที่จะเมนเทนลูกค้าเก่าเนี่ยน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับสำหรับโรงแรมสมัยใหม่สุดท้ายนะครับผมขอฝากโซลูชันที่ดีๆนะฮะของ HIS MSC นะครับเพื่อที่จะมาตอบโจทย์ของโรงแรมของท่านในปัจจุบันนี้ครับขอบพระคุณครับ So our aims for today were really to hit three key initiatives. First one was to develop the relationship of TRG, HIS MSC and Infor into the hospitality market. The second was to bring awareness to the market, our key partners, our customers and our prospects about where the solutions that we both are selling and providing into Thailand are going. And the third is to align that with the development that is now proceeding at speed within Thailand, led by Thai Tourist Authority and also the new government minister. These are exciting times as Thailand regains its position in Southeast Asia market by offering a less number-driven, volume-driven tourist experience and a more focused, better experience to guests. And for hotels to be able to do that, they need to be able to do three things. First of all, understand who their guests are and where they're coming from. Secondly, provide guests the experience and information to enhance their stay here in Thailand by more cultural activities, by more eco activities, and by being aware that there's more to do in Thailand than just staying in a single property. And the third is, of course, the drive to profitability. The last 6 years have seen a push on volume, and that isn't sustainable. And sustainable is a key message that we are trying to promote with HIS MSC into the hotel market. Growth has to be sustainable. We have to be able to utilize our resources and assets to the best of the ability of the hotel, of the community, and also the guests who are coming to stay there. So I think we have succeeded in getting that message across, and I believe we now have a very strong footprint for us to go into the marketplace and offer this messaging throughout our customer base. Hi, my name is Debbie. I'm from the InfoSense System IBU, and I'm very proud to be part of this event organized by TRG and HIS. And today's topic for this event is we are talking about digitization and automation for green finance, especially for hospitality and also across all different industries. Our partners are very essential or very important to us to organize events like this, and I believe it's based on success of trust and also based on our shared vision and also our agenda of this event. So to us, our partners like an extension to our team here, and based on their experience and their professionalism in terms of the solutioning in the local market, that helps us to build this reputation for Info, and we are very glad to be part of this team with them together to build success out of this solution.